O, chwng Miss bai Rumini phaimani ego reception o nugwi mankha na bal koita rijak oro. Bini decoration, bini main gate. Obono riko yang obo, yang obo pura full phulojak. Hwnkhe, so guys, sokphailaijak nai chwng. So, borok banglaima naisik yang ko, borok kwbangma. Yang akha songkhe photo bujak tongo. Photo bujaklai tongo borok. So, iko bai Rumi song ah jaga. O selfie mane photo click khailai tongo ta. Ang khe yang sound tamo jaga. Bangmani. Ano banda liya. Tini si phaisingo. Reception ni panda o. Reception ni panda o. Chini takhuk Kunal no ang bodai ring horo nini. Je track. Ayang bwsao. O bwrwi bo buphano kisa berjak ba. Noma hoya noma jor bo buphano jor. Amrok sopai ko de hwnba. Ma phaibai khe tang. Tago jaga, ne, program chwngma nai tongo. Yang nugwi ma phunukgo to. Tei kisa khe program chwngsinai. Yang phai di kisa. Ani track si, ang bai khe rwchapnai, rwchap di hinwi ringkha. Sai to khaya sa borok bo kisa lachimung rok khibi mangla. So rwchapmung ni mung khe Twngsa Lama. Everybody. Twngsa Lama. Everybody, come on, come on. Borok rwchapmung thani tongkhe ang bai henwi mano. Abo kisa chini downhill tai chwng kwnwi chini team ni wngwi kumo chwng yapharnai chini Rumino. Jotono kwbangma borok rwkha, tabuk khe chwng rwlai sinai. Two, one, dot. Bo khe ang Rumino hamjagwi. Borok jotono special bai rwo, ani bagwi special bo. Tamo mane chwng Rumino acting khlai nogo. Rumino chwng mwsama nogo, rwchapma nogo. Phiya ba Rumi moni bagwi. Hama tong ya. Abo kok swngnai chwng tongo. Abo special kok swngnai chwng. Tabuk downhill. Ang Anil Debbarma wngwi. Ne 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 ne. Ini abo kaisa. Bwrwi rokni omo khe kam. Bwrwi rokni hinkhe phung ai khe nok pharnani. Tongna ba? Oboni yagulo pai tebo tongkho. Ako, ang Rumino swngnai, Rumi, nwng yang phai. Mai da songna rw. Rumi nwng mai chongna rw. Mai to chokya kho, mai rok le chokha kwbangma. Mairok, mairok. Actually, mo khe belai kheno chokna thini samung bo chugo. Hwnkhe chwng to nono tamo sanai belai busy nugo. Hwnkhe tabukni bwrwi rok hwnkhe belai kheno mai chokna rwngthaya. Hwnkhe nwng bahai khe chok sono khe chogwi phunukna mano? Ang je rwngmani phunuknai, bahai khe chok abo jani jani chokmani style, ani chokmani style ang aro. Oi, oi, kumui, chok, chok, okay, chok. Kisa phunuk di chwngno. Chok, chok, chok. Kisa kaham. Ready? Naina di, bahai khe chok. Oi, ang rwchapmano, yama khorok di. Oi, mwnai. Raino, raino, rai, bali khe ma rai. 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 Okay, okay. Chok, chok, chok. Hwnkhe Rumi bebak rwgo, Rumi belai hambai, ang koinai chini hamjwk kwtal bagwi kisa yapha khorok di. Bo bebak rwngo. Khe nok sing khe chwng, daoni nok sing khe chwng chwlano se yapharnai. Tangwi himale bwrwi rok to nok sing phana rok nungo. Khe chini chwla rok belai kheno samungo busy. Hwnkhe Hemonto, Hemonto nok sing nung phana rwng sa nok rok phana rwng. Ate aku. Rumi Tripura ni phataro shooting khaina thangkha. Rumi mas kaisa tongkhe nwng nini nogo waisa nwng sidra mudra khe tongkhe thangkha. Chwla pho ma pharnai kisa phari ma phungnai. No. No. No, Rumi. Nina tamo sakhi tong ha pharma ha. No phari, nokhla pharwi, nokhla sibwi, jotono suwa mani ikla chadro. Belai no rwngo. Ei, no, aswk ba rwngo. Hwnkhe belai hambai, God bless you, norokno. Manik. Belai hamjago, chini team ni wngwi norok kaham khe tongdi, walai bo suklai bo hamwi tongdi. O noksino twi kaisa meaning tongo, joto bwrwi saimaya na baksa saimanna. Chwng cheng chengra hai phano, phani hai phano swrwngjaknai kisa masa tongo. Bwrwi rok nok bising na swkang phar na bwskango nuka eba baranda da swkang phar? Ha? Nok bising pharnai sao sadi. Nok bising pharnai khorok bwswk bwrwi bisingo? Chwla se yak tisao. Nok bising pharyawi swkang nok bwskang pharna khe khorok bwswk? Oboni bo kaisa meaning tongo. Nok sing pharbaiwi nok swkang phar de, phar kwrwng hinjaknani. O nok sibai bwrwi hinjaknai. Dudu gamari rwsam hwnkhlai khinai aswk ano phu. Buma phwrwngjak bwsa hwnkhlai nok pharmani sijago kwrwngna rwngya. Hwnkhe mairung rok chongna. Thik khe saka. Hwnkhe daoni, nwng o basi tei tamo ang thangsinai belai khe tongthoka. Hwnkhe Hemonto tai Rumi nongni o reception ni je panda songchamani tei chamung belai khe thokka. Hwnkhe norok khoroknwino both of God bless you. Thanks so much. Hwnkhe belai hambai. Disturb khaina bagwi khaio. Track lai thaka. I sing in Manipuri. Wow! Thank you so much.